Mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā pacchāvamakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā pacchāvamakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā pacchāvamakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā pacchāvamakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā pacchāvamakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Santatāya asantatassa asantatāya santatassa santatāya santatassa asantatāya asantatassa. So ce paveccānaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikā ca. Bhikkhupaññattikā mānusiddhiṃ mataṃ bhikkhū ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uttaraṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uttaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uttaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uttaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uttaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uttaraṇaṃ na sariyati, anāpatti. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uttaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uttaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uttaraṇaṃ sariyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikamanusiddhiṃ ummattaṃ bhikkhu ca santike anetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ sariyati. Āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ amataṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvamakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati. Anāpatti. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ amataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati. Āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ amataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati. Āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ amataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati. Āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ amataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ sariyati. Āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ amataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ na sariyati, ṭhitaṃ na sariyati, uddharaṇaṃ na sariyati. Anāpatti. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ pamataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati. Āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ pamataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sariyati, paviṭṭhaṃ sariyati, ṭhitaṃ sariyati, uddharaṇaṃ sariyati. Āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiddhiṃ pamataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uttaraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uttaraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccattikamanusīṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uttaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhū ca santike ādetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhū ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ pamattaṃ bhikkhū ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ mattaṃ aggayyitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ mattaṃ aggayyitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ mattaṃ aggayyitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ mattaṃ aggayyitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ mattaṃ aggayyitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhupaññattikamanussiṭṭhiṃ mattaṃ aggayyitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā pacchāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, asandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ce pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vāsavamakkhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vāsavamakkhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vāsavamakkhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā vāsavamakkhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā pubbena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā pubbena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā pubbena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā pubbena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pācittiyā manussiddhimataṃ aggahitaṃ bhikkhū ca santike ānetvā pubbena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ sādiyāti, paviṭṭhaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uttaraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, paviṭṭhaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uttaraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, paviṭṭhaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uttaraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, paviṭṭhaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ na sādiyāti, uttaraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, paviṭṭhaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ na sādiyāti, uttaraṇaṃ na sādiyāti, anāpatti. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā sāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ sādiyāti, paviṭṭhaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uttaraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā sāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, paviṭṭhaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uttaraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā sāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, paviṭṭhaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uttaraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcatthikā manussiddhiṃ mataṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā sāvāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpattipārājikassa bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvamakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpattipārājikassa bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpattipārājikassa bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpattipārājikassa bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, āpattipārājikassa bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu pañcatthikamanusiddhimattaṃ yebhuyyena aggahitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandatāya asandatassa, asandatāya sandatassa, sandatāya sandatassa, asandatāya asandatassa. So ye pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, Āpattidullaccayassa bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpattidullaccayassa bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpattidullaccayassa bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti. Anāpatti. Bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpattidullaccayassa bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpattidullaccayassa bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpattidullaccayassa bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti. Āpattidullaccayassa bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa asandattāya sandattassa sandattāya sandattassa asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti. Anāpatti. Bhikkhu pañcātikamanussiddhimattaṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhu ca santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhemataṃ yebhuyyena gāhitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhemataṃ yebhuyyena gāhitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhemataṃ yebhuyyena gāhitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhemataṃ yebhuyyena gāhitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pajjātikamanussiṭṭhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. bhikkhupaññatthikā amanussiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhupaññatthikā amanussiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññatthikā amanussiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññatthikā amanussiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññatthikā amanussiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhupaññatthikā amanussiddhiṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. Sandattāya asandattassa, asandattāya sandattassa, sandattāya sandattassa, asandattāya asandattassa. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti.